eu disse que seria de uma latina. Sim, que sou a corona é de uma latina esse ano. Estamos en el top 10, estamos en el backstage y bueno, pues ya en pocos minutitos vamos a conocer al top 5 de Miss Universe. Y Miss Universe. So excited, so grateful to be here.